الشيطان الرجيم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزل على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
شديد كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب ذلك بأن الله لم يكن غيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون
الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا. وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم. فتح الله لك يا مولانا، تقبل الله منا ومنكم يا رب. الشيخ تفضل حضرتك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم وقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر لا أيمان لهم لعلهم ينتهون فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله
ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح بن الله، ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم، وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صدق الله العظيم. Assalamu alaikum, Sarah. Go ahead and start presenting the announcements. Start with announcements. We have our website updated. It's ICHLA.org. Let me just share. And then on the website, you can find all the events as well as the place to donate. If you want to sponsor an iftar, it's going to be $1,500 per day. And then if you want to pick up an iftar, you can pick it up at the masjid at 6 p.m. It is first come, first served basis. So I'm just going to play the slides out, and then inshallah, once the slides are done, we will begin our session for tonight's program. This Sunday, we have our drive-through pantry for anyone that's in need. Please let them know it's at 2:30, inshallah.
So tonight we have someone that's very dear to the community. He has come by before. It's Dr. Ammar Kahf. He has his PhD from UCLA in Islamic Studies and Political Science, and he's currently the co-founder of Syrian Forum USA. I'm going to go ahead and pass it on to you, Dr. Ammar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Can you hear me now? Yes, we can hear you. Fine. Everything good? All right. طيب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. My dear brothers and sisters, it is a great honor again to share these great moments with my dear family at ICH. I'm very grateful to be with you today. Of course, it's early morning here, so there's a good time difference. But I'm very happy to be with you this early morning. I'll just time myself so you don't have to stop me. As we enter, my dear brothers, just a few reflections on this night as we enter the second third of Ramadan, the third of Maghfirah, the third of forgiveness, that we reflect upon some of the parameters, the elements that Allah subhanahu wa ta'ala has blessed us with to achieve such forgiveness, the many boundless avenues and paths and roads and methods that we can achieve such forgiveness in Ramadan especially, has been the one of the great verses in Surah Al-Imran that Allah subhanahu wa ta'ala tells us to hasten, to rush, to come closer as fast as possible with all of our emotions and all of our hearts. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Notice Allah subhanahu wa ta'ala uses the same term al-muttaqin that is also used to describe those who are fasting. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. And the verses go on to the next. My dear brothers and sisters, Allah subhanahu wa ta'ala says in Surah Al-Imran, and hasten to a forgiveness from your Lord, من ربكم وجنة عرضها السماء, and the heavens that are wider than the skies and the planets and earth, that has been prepared for those who are pious, who are mindful and conscious of Allah subhanahu wa ta'ala. الذين ينفقون, those, and Allah goes further to describe those believers. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ, those who spend, who give for the sake of charity in times of ease and in times of difficulties and challenges. والكاظمين الغيظ, and those who withhold their anger. والعافين عن الناس, and those who forgive people and are forgiving to other people. والله يحب المحسنين. This is an act of ihsan, again, ending the verse, that Allah loves those who are, maybe the term ihsan is always difficult to translate, who are perfectious, who are closer to Allah, who like to do things in the most perfect manner, as if they are dealing with Allah. Ihsan, again, is described as one who you would who would worship, who would act as if he sees or she sees Allah, and if they can't, then Allah is watching them. They are mindful and they are basically making their worships and their deeds to the best possible. My dear brothers and sisters, 5 reflections before I go
my other topic, 5 reflections that very easily I can just very highlight in a quick way in terms of how giving to charity and how sadaqah really is the purification of the heart. And especially in the month of Ramadan, that it is encouraged by many scholars to give your zakat, to give extras. That the Prophet ﷺ said there are duties, responsibilities beyond zakat. That zakat is basically the bare minimum, but is not the only required and the only wajib and the only fard. Although it is a pillar of Islam and it's probably the highest in terms of its emphasis. However, there are many other, and I would want to highlight 5 meanings, 5 reflections, I would say, of al-infaq, of the overall concept of giving. That Allah subhanahu wa ta'ala in many verses combines and mentions the act of giving at the same level or right next or right after the acts of worship. الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ in Surah Al-Baqarah, those who believe in the unseen and perform their prayers, and following that, وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ, and as a result of that belief, they are not attached to these material things. الَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُم Surah Al-Anfal. الَّذِينَ أُولَٰئِكَ يُؤْتَوْنَ أَجْرَهُمْ Surah Al-Qasas مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. وَالَّذِينَ اسْتَجَابُوا لِرَبِّهِمْ, and those who have responded to the call of their Lord. وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ, and they perform their prayers. وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Again, this is the first reflection that as a believer, as a Muslim, the act of giving is very much attached in many numerous verses in the Holy Quran with the act of giving for the sake of Allah. The second reflection, my dear brothers and sisters, that a believer gives for the sake of Allah regardless of their situation. When the Prophet ﷺ said that it is ajaban in a surprise way or in a very unique way, the Prophet ﷺ saying a Muslim is very unique, that he is thankful or she is thankful. And if a calamity hits him, then he is patient, and if something good, the good times, glad tidings come to him, then he or she is thankful to Allah. That in all cases, he or she is attached and is closer to Allah subhanahu wa ta'ala. So the second meaning or reflection on this night, my dear brothers and sisters, is that regardless of the situation of poverty, of richness, whether you're rich or poor, whether you are in difficulty or lack of difficulty, in public or not in public, the verse that I started with today, that those who spend that those who spend whether in secret or whether in good times or whether in difficult times, those who spend publicly or in secret, also another element or another that Allah subhanahu wa ta'ala will, and verses from Surah Al-Imran that I referred to, and also in Surah Ibrahim, verse 31, إِنَّ الَّذِينَ يَتْلُونَ كِتَابَ اللَّهِ وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ, this is in Surah Fatir, وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً, and have spent for the sake of Allah. Again, يَتْلُونَ كِتَابَ اللَّهِ, meaning they recite the verses of Allah subhanahu wa ta'ala from the Quran, they perform their prayers, and then they spend for the sake of Allah. مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ, what we have given them. Again, the source of all giving is Allah subhanahu wa ta'ala has given you as a trustworthy, as something that you are entrusted with during this life. And this is why, by the way, that Allah subhanahu wa ta'ala has prescribed the inheritance, because that money belongs to Allah and He alone decides where this money goes you after you're dead. You don't have the authority to decide after you're dead, because that money is not yours anymore. You simply don't own the money after your death. A third meaning or a third reflection is the effect, the impact that sadaqah
Allah subhanahu wa ta'ala describes it, whether it's the mandatory sadaqah, which is the zakat, or other forms of giving in general. It purifies your wealth, your properties, your money, and it also purifies your heart. It detaches, it helps you to detach yourself from this money. One of the scholars have said, for example, that one of the meanings, one of the reflections of charity is that you have to be less detached to this money that you are giving, or this property, or this element, or items that you are giving, more than what the needy person is in need of that money. That it's you that you are basically practicing nafaqah, regardless of the recipient's need for that in that element. In Surah Al-Baqarah, ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفق من خير فلأنفسكم. And what you spend from the goodness, from the good things that you have been giving, khayr is mal, basically, is property and wealth and money. فلأنفسكم, it is for your sake that you will be giving from your wealth. وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله, and you may not give except for the sake of Allah. وما تنفقوا من خير, again, and what you spend for the sake of Allah from your money, يوفى إليكم, will be given to you, will be rewarded to you. وأنتم لا تظلمون, you will not be unjustly treated as a result of that. A fourth reflection, my dear brothers and sisters, that one of the reflections of the meaning of jihad has always been in many verses. Allah subhanahu wa ta'ala combines the jihad of your nafs with the jihad with your money. وَجَاهَدُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنفُسِهِمْ الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة وأولئك هم الفائزون. And many other verses, إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. The first one was الفائزون, and the second one are الصادقون, those who are trustworthy, those who are truthful to themselves. And the first one are the winners, are the those who are the successors, or those who are victorious. And Allah here combines again the act of jihad, of exerting your efforts. And jihad, as you know, on the side note, whenever the Quran mentions jihad, is the general meaning of jihad, that it includes many forms and shapes. And when Allah means specifically the act of wars, then the term is used qatilu rather than just jahidu, because it's more specific to a specific act of jihad. But in this case here, jihad is a very wide spectrum of acts of worship, that you are making that effort and that sacrifice and that internal struggle to do all acts of worship that require that type of internal struggle. The fifth and last one, my dear brothers and sisters, is the rewards, the multiple rewards that Allah subhanahu wa ta'ala gives the example in Surah Al-Baqarah, that those who give from their wealth, from their money, مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة. It is like a small grain. أنبتت سبع سنابل, has produced 7 sanabil. I don't know the meaning of it, but it's the grain in the wheat that grows. It creates 7 of those, and in each sumbula there is 100 pieces inside it. مئة حبة, that is 700 rewards. Wallahu yudaifu liman yasha, that Allah multiplies as He wishes for those believers. And especially we know the acts, that such an act in the month of Ramadan is also multiplied in many times. And the Prophet ﷺ says, and here is directed especially to those who think that sometimes they are hesitant, that maybe, you know what, it's only those who are rich that are giving, or it's only, maybe I need this money, that you have that hesitance of maybe it's better to keep it, to save it, to maybe I should spend it somewhere else. That internal struggle,
that the Prophet ﷺ says that sometimes 1 dirham, $1, one basically currency, piece of currency, could be much could be faster and could be much better and outweigh $1,000 and 1,000 dirham. And the companions have asked, how come? And the Prophet explains that someone who has $2 and is giving half of his wealth, and then another one who has 100,000 and is giving less. So the hadith goes, سبق درهم 100,000 درهم. كان لرجل, when they asked him, كان لرجل درهمان تصدق بأحدهما وانطلق رجل إلى عرض ماله فأخذ منه 100,000 درهم فتصدق به. That sometimes عرض ماله means that from the huge pot of wealth, who only took 100,000, which is a small portion of that. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. My dear brothers and sisters, as you know, I come to you from the Syrian Forum, and unfortunately I don't see many of the faces in the cameras, and I hope that you are seeing my face. But I want to reflect upon these 5 meanings, my dear brothers and sisters, and I'm sure that you have been, or maybe not yet, impounded by the many requests in this month. Obviously, the requests that come from your masjid, from my masjid, from our masjid, is one of the utmost priorities for us during this time of calamity. And as you know, the time of calamity always has blessings, the blessings of staying home and of staying with family, and of really reinvesting in yourself and reinvesting in our families and trying to really think about why we are doing what we used to do, and trying to change some of our old habits, and how can we become better with Allah subhanahu wa ta'ala. My dear brothers and sisters, really one of the great experiences, that the moments that I have lived in the last less than a month ago when I was in the hospital, has been this question, the constant question of what would I do if I get another chance in this life. That after I had a relapse and I really thought I would not make it on the second round of the virus, the questions of, what if I don't come back? What have I missed to do? And really, I do not wish for anyone to be in that moment where you really have to think about what are the things that you have missed. What haven't you done with your family that you need to do? What haven't you done with your wealth and your money that you haven't done before? Or you have not done enough. And I really hope that I could share some of those moments that, it's really not, at the end of the day, life is short. And Allah subhanahu wa ta'ala, in what the hadith says, that nothing will hit you without being spoken or allocated or really meant for you. إنما أصابك لم يكن ليخطئك وما أخطأك لم يكن ليصيبك. يعني that belief that what I'm doing today in the act of giving is one of the most rewarded acts of worship after prayer, and especially during the month of Ramadan. I want to share, before I step to the my second part of the 25 minutes that is given to me, a short video that I hope that you are able to be able to see. And I hope that you could let me know if the audio is clear. I'm gonna hit the play mode here. Is it clear? Can you? It's a little choppy. I don't know if the sound is coming across clear. It's very choppy because of the network latency. Okay. It's on the. I'll explain it then. That's fine. Stop it so it doesn't. Okay, but you can hear me now, right? Yeah, we can hear and see you. Okay, great.
Sure. So I'll just then share just pictures, maybe better than a video. This is back. Sharing photos. So you can see this picture then. Okay, so the video is available on the Mohit donation website. Basically, I left Islamic Center of Haifa, my dear family, to be part of a new venture, to be part of giving back, really. And it's not just me. I moved with 3 other Syrian Muslim Americans from Texas and Chicago to Turkey to be able to help one of the great calamities in our recent modern history. That is described by the UN as the largest humanitarian catastrophe since World War II. So far, maybe Corona is coming close to that, but basically trying to present something new and something different, something that is unique, is efficient, and is not in a very small scale, but it really encompasses the very dynamic problems and issues that both Syrian refugees face in Turkey, close to 4 million Syrian refugees, close to the population of the city of Los Angeles, if you want to compare it. The city as a city itself is close to about 4.5 million last time I checked, at least before this new census. In Syria, there's close to 6 million internally displaced, 6.2 at least at this point. There's at least 3 to 4 million internally displaced in the north, and a few in the northeast, and many other areas. So the catastrophe, and of course the destruction of properties is over 80%. The destruction of schools is about 90%. The statistics say that anywhere between 2 to 3 million children are out of school. So really the catastrophe cannot be done by just giving food or giving general charity. And so what we have come to, it's okay. Somebody's trying to annotate the image, that's fine. Really wanted to make something that is not only food baskets, but really transcends to creating more jobs, to empowering those Syrians, to at least make sure that we create a path for independence, a path for Syrians to really create jobs themselves, and not only just find jobs. So we start with matching people with jobs, with giving small grants. We have, inside Syria, the projects are mainly along 5 main sectors. We have the water and sanitation for both cities that are still existing, and also for a lot of the camps that exist. Creating safe, especially now in the Corona pandemic, trying to give hope, basically, to give hope to the many children, many families. Number one, we work in the water and sanitation sector, in the education sector, in the shelter sector. We have built over 900 single-family residence units in the last few months, actually, especially with the huge crisis of the over 1 million people in the Idlib region. We work also in the area of food security. So a lot of grants that we have given to small and medium-sized families, large families also, in displaced areas, to farm their lands, to be able to grow their crops and make money after it and selling them. So the entire cycle, and not just giving them a grant and then moving away. And this is why creating an institution was one of the main objectives of our work, and not just giving and moving along in that sense. So I wanted to share this accomplishment that has been as a result, of course, of the blessing of Allah subhanahu wa ta'ala, and very importantly of the many donations, many dua, many support
from the California community, from Southern California especially, and especially from my family in Hoffman that has never let me down. My dear brothers and sisters, creating a job for a refugee family in Turkey, and maybe about 20% of them have orphans. We have about maybe 5 to 10% that are physically handicapped. In 2000, and let me give you this number and start getting your feedback also and your support on this. Creating in 2019, one of our programs of our departments that only focuses on creating jobs has been the program of Rizq. Created so far over 20,000 jobs for Syrians in the last 5 years. In 2019, created 1885 jobs, 1,800 basically jobs, an average income of $400 per month that they make, and that basically created close to $9 million. The cost of that, and that is a zakatable cost according to the fatwa that we have. So basically you can donate from your zakat to help a family find a job. And this is Ibn Sabil, which are the refugees that have no wealth or income or disposable income that they could live in. The cost of that is close to $300. So you give $300 per family or person, and the result is at the end of the year close to 1,800 making their own money. My dear brothers and sisters, I know that time is up, but I really hope that we can get a few quick commitments and I could move on without putting extra burden on the timing. But if we can get, the first as being the first fundraising after the fundraising for the masjid, and of course parts of this will go to your masjid as a co-contribution from the Syrian Forum. Syrian Forum USA is based in Chicago, has a U.S. board. I'm one of the board members in Chicago for the registration. So Jildat is going to tell me that my time is up. Good, Ammar. You can. Robert, did you put the link? Is the donation link available here, or should I? Is it? The donation link is on our website. They can go to the website ithla.org. So what they can do is either go to Mohit app and to our website, or on the chat box. Whoever wants to donate, he can just send us a message with the amount he wants to donate, inshallah. And I got $1,000 for you from the start. So. Jazakumullahu khairan. Yeah, and if we can get, start with at least 5 1,000s, anyone who could start and support, basically this would support the organization and the services that are provided. And again, this is zakat because it only goes towards helping the, if you mark it as zakat, then it will only go to the zakatable functions of the organization. So if I can get 5 of the 1,000s, and then we can move to another, another amount, 5 or 6, even more if there are good. Amani, you're unmuted. Go ahead and mention your amount. Yeah. And as a reminder, folks, raise your hand to donate if you want to make it public. If you want to keep it in discretion, you can put it in the chat box to all the panelists, and we can keep it discreet. Jazakumullah khair. Amani, go ahead. Yes, we are going to donate the $3,000. MashaAllah, Jazakumullah khair. And the name right now is showing is Amani. Can we get the name actually? Yeah, both of us. It's both of us. Oh, Jazakumullah khair. Jazakumullah khair. Barakallahu feekum. Anyone else? So we're at 4,000. Anyone else we could support, inshallah ta'ala? Again, if you want to donate in discretion, please type it in the chat box to all panelists, and then only the panelists and the admins will see it, not the participants. Jazakumullah khair. Anyone with $1,000, we can move on. Anyone raise their hands or
Put their hands up. $500. We can get 10 of them quickly, and we can move to the next. Anyone raising their hands? Participants. Again, this is a program that has been going on, the employment program, for at least 5 years, created jobs for over 20,000 Syrian refugees. Many of them actually started their own small business and now support many other families. And we have many of those videos also available on our website, SyrianForumUSA.org. And any hands for the $500? I could do 500. And this is who, sorry? This is Sara Sablan. Sorry. جزاكم الله خيرا. You can go, the link is available on جزاكم الله خير, Brother Malik. Dr. Ammar, I actually have a question. Yes. When the company matches, can we do it through our company site? And then do you guys get double the amount? I mean, depends. Sure. I mean, I wouldn't say no for the doubling. I just want to make sure that they're okay. Some companies have requirements, and we can sign up if there's a requirement to sign up. No, I believe you guys are on there. I saw it last year. So. Okay. Great. Any other brothers? Any 500s? Jazakumullah khairan. To support $1,000. $1,000. Jazakumullah khair. This is Dr. Samir, or can't see who was speaking. Dr. Samir Arab. Hey, Dr. Samir. الله يجزيكم الخير وبارك فيك. شايف لسه أنا متذكر الأصوات فيعني حسبت دكتور سمير بس ما شفت الله يجزيكم الخير وبارك فيكم يا رب. Yeah, from Mahmoud, $500. Anyone else with the $500 so we can complete some of the fives, at least 500s? Muhammad Fadl, he has something open and up there. All right. I know I couldn't. Yes, $500 from me to him. That's why I tried to text you, but it's okay. So inshallah, I'll give it to her to Masjid. Jazakumullah khair. Jazakumullah khair. Oh, yeah. Come on, any hands up? Now I see the hands. This is a nice feature with the hands up. I see the hand of Islamic Center of Hawthorne. So is the masjid also giving, or? No, this is actually Sheikh Majdi from Glendale. Yeah, this for me, inshallah. أهلا وسهلا. أهلا Sheikh Majdi, كيف الحال? Allah يبارك فيك, my friend. So how much? Islamic Center of Hawthorne, inshallah. How much, sorry? 500. الله يجزيك الخير يا رب. دكتور محمد نجار تفضل. السلام عليكم أخ عمار. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف الصحة؟ إن شاء الله بخير. الله حياكم الله. $500. الله يتقبل يا رب. تقبل الله إن شاء الله. الله يجزيكم الخير يا رب. ما بعرف قديش how much more time أخي جودات بس. You have 2 more minutes, inshallah. 2 more minutes. طيب, very good. Any other 500s, dear brothers? Hazar. Can't remember her. they're what? Yaman. Yaman. Thank you so much. Yeah. السلام عليكم أخ عمار, الحمد لله على سلامتك. السلام. الله يبارك فيك. إن شاء الله نشارك $500. الله يجزيكم الخير يا رب. الله يبارك فيك يا رب. الله يتقبل يا رب. Any other 500s, brothers, sisters? Inshallah. Any hands that I don't see that maybe you could speak or place in the panel here? See. Can go to 250, Ammar.
250? Anyone for 250? Going once. When Majdi Lakour, I see his name, but I don't hear his hand up. Brothers, sisters, anyone for 250? Ali Q. Ali, and I see the chat box. Is it Sister Fatima? Yeah. 600? You might not want to announce that in case they want to keep it discreet in the month. But Ali, this is only for panelists. Ali, is this Ali Qwader? Is it Ali Q? Is this Ali Qwader that you're unmuted? Yeah, raise your 250. hand. 250. Jazakallah khair, ya Ali. Allah barik. Jazakumullah khairan. Anyone else for 250? Any hands up, brothers, sisters? Jazakumullah khairan. Going once, going twice. Brothers, also for the and sisters for the $100, and we will end with that. If anyone wants to give the $100, again, you can give it to the masjid or online at the link that is provided through the website or through here, the chat box. Malik, go ahead. 100 more. Jazakumullah khair. الله يجزيكم خير يا رب يا الملك. Abdul Wahid has his hand up. أخي عبد الواحد 100 ولا 200؟ اعملها 200 معنا ليش لا؟ الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. الله يجزيكم الخير يا رب يبارك فيكم ويخلف عليكم إن شاء الله. Ameen ya Allah. So inshallah, Ammar, we're going to send the link of the app where there's a tab especially for the Syrian forum there, so that we know that all the money goes to the this specific cause. In addition, we'll if somebody send us checks or something personal checks they want to send us, they can send it to the masjid, but right in the note there it's for the Syrian forum, just for this purpose. So Muhammad Zuhdi, you want to make a donation? You're unmuted. Your hand is raised. السلام عليكم نحمد الله على سلامتك. يا هلا حبيبي. أهلا. إن شاء الله 100 من عند الله. تقبل الله. الله يبارك فيك. الله يتقبل. الحمد لله على سلامتك. Allah يسلمك يا رب. الله يسلمك. And also there's a video that I was not able to show on WebEx is available on the donation link website, on the Mohid website. Also on our website too, but you can see it through there. It has a few numbers of the organization. So you can see what's happening, what we do, all the different activities that we do, and have a better idea of what's happening. And again, you can always reach me. My contact information is available with the brothers in the masjid, and always available to help in any way. Jazakallah khair ya Ammar. الله يجزيك خير. بارك فيكم يا رب. We're going to move on now with the program, inshallah, to Dr. Muhammad al-Katib. And sorry, you can take it over, inshallah. Assalamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله. حياكم الله. الله يجزيكم الخير يا رب. Dr. Muhammad, you're up, inshallah. Okay, just one second. I'm going to share. Can you see my screen? Yes, inshallah. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون عفى الله عنك لما أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين
لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون
لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون. فتح الله لك يا مولانا، تقبل الله منا ومنكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم. يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعفو عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون. وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم. كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلهم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون. ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات
أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله وبرسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون ولا تعجبك أموالهم وأولادهم
إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين. رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقال الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. صدق الله العظيم. Jazakallah khair. Is Sheikh Hamdi available to give a dua? Oh, there we go. السلام عليكم. الدعاء tonight إن شاء الله. هذا turn tonight for الشيخ محمد الكاتب. إن شاء الله. You want to go to Sheikh Muhammad al-Kafir to give the dua? Yes, his turn tonight. Every one of us night. So yesterday Sheikh Osman, today Muhammad al-Kafir, tomorrow Sheikh Hamdi إن شاء الله. ماشي إن شاء الله. I'll pass it to Sheikh Muhammad al-Kafir then. إن شاء الله. Jazakallah khair. Or Ammar, if Ammar Kahf is still with us, inshallah, he can do dua tonight. It looks like they're both available. I think, okay, he's still available, yes. توكلوا على الله شيخنا معلش. يلا والله وحشنا يلا. بنأمن عليكم والله. الله يبارك. والله توكلوا على الله توكلوا على الله. خلاص الشيخ محمد الكاتب بقى إن شاء الله. الله يكرمك يا رب. الله يبارك فيك يا رب. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ومنك الفضل كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا علمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا وتقبله منا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل خير عمرنا آخرة وخير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم أن نلقاك. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك
والسلامة من كل إثم، والغنيمة من كل بر، والفوز بالجنة، والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات، وترك المنكرات، وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا. وإذا أردت بقوم فتنة فاقبضنا إليك غير خزايا ولا مفتونين. اللهم إنا نعوذ بك من فجاءة نقمتك، ومن انقطاع نعمتك، ومن تحول عافيتك، ومن جميع سخطك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. امين يا رب. جزاك الله كل خير يا دكتور محمد، الله يبارك فيك يا رب. إياكم شيخ. ان شاء الله نسعد باذان بقى ان شاء الله، اذان العشاء. مين حيكرمنا الليله دي ان شاء الله؟ I believe it's عبد الواحد. I just passed the mic on to him. يلا ان شاء الله عبد الواحد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. بسم الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتي سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة وابعثه اللهم المقام المحمود الذي وعدت إنك لا تخلف الميعاد. تقبل الله منا ومنكم إن شاء الله. We'll see you إن شاء الله بري عشاء عند القيام. We'll see you إن شاء الله 5:15 إن شاء الله. السلام عليكم.